biao mathikiriria andu ao muthenya umuthe nie nguga atiriri ekaya bunge itu mariganirwo ni andu aitu turega kuhana taria niki ate muona andu ao ni marahinyiririo makarega ona ithuiri na nikyo turugamite twina mwago twina wa mucoba tuona ni murahinyiririo ithe ni twogire aca tareu nego mwira kuria Nairobi ni kuramomorwo ithe mutionete ni kuramomorwo ona gwetweka ni turera andu mathiathie matigakuo ni ruwi no nyumba iria murona imwe ikimomoro kuria ri ni citu na ithwe turamomorero kuria wona biashara wathie kuria kioni ni ngurikia ndagika imwe tu tondu ni nie ndiramwira uria kuhana bunge wathie kuria nyama kema mwago ni guka mwire kuria duka ni ciahingirwo woka gwakwa Embakasi West ni gugutwara thoko itari andu otire mundu haria Kangundo Road ukanguonie tondu andu aitu ni mahinyiririo ni magoti riu ni hindi turathi magoti ona murata wakwa KK ndronire akiuga uhoro wa cukari ri ungioria thuri aya ni andu anduma na ngwaci migatereagwo ni ciana nima ithe tio marekererwo igoti koguo nie ngirikiriria muthenya umuthi nie ona ndinoka njarie ndoka guthikiriria na ni mwahe hinya muno tondu ni ndona Gikuyu kuria bunge aria makirite inywe guku nja ni muraria na muthie na mbere kwaria guku nja oguo waigua kionia mwira aria magorirwo twamerere inywe thiei ithe tukiuga tukurugama na mwiko witu tuguthugama na andu aria matuthurire tuthie na mbere kumutetera kuria bunge nimwetekira kana mukwenda tukire twenderio guoya tuthie na mbere kuruira andu aitu na ndikiririe oguo mwauga muthenya wa umuthi ati mutongoria witu wa Gikuyu no ate no asa mutiraigwika ate no Ngai amurathime na mwike wega thank you muno. Asante sana, thank you Mheshimiwa Mwenje, na tunafurahi vile mnafanya. Mheshimiwa we Mwenje ni muhegitio muno kiama-ini kia ODM tondu noyo rugamaga na ruriri rwa Gikuyu kuria thiini wa bunge na agatamburwo ni ambunge muonaga makiaria na hinya muno kuma Nyanza. Kwa hivyo bado wakiwa hapa wanatupatia heshima kule bungeni. Nitukunyihia aria tukwitaka na riu tutikinyie maemererio hau. Tunyihie. Haya. Baba yao Ferdinand Waititu, karibu hapa uongee na jamaa.